Nyob zoo los rau lub xyoo tshiab tas los no, ntawm no peb kuj xav tau txoj kev pab rau saum huab cua. Tus me nyuam ntxhais nej pom no nws lub npe hu ua Mos, xeem Hmoob Muas, nyob rau lub zos Looj Hawm, huyện Quản Bạ, Kab Puam, xeev Huab Yaj. Yog nej leej twg tau pom lub video kuv tau tshaj tawm no, kuv xav thov vam tso hais kwv tij Hmoob pab muab xa mus thoob txhua txhua lub vib xyeem khib khiab, saib puas nrhiav tau nws. Mos, kuv qhia rau koj paub hais tias lub sij hawm no koj niam mob hnyav heev, nyob rau Kab Puam kho mob, twb kho tau tsib hnub lawm. Koj niam tus mob hnyav zuj zus lawm, yog hais tias koj tau pom, thov koj cuab koj cov viv ncaus lub vib xyeem no, thiab koj tau hu lub xov tooj los rau koj cov viv cov ncaus. Lub xov tooj no thiab cov vib xyeem no puav leej yog koj cov viv ncaus li xwb los? Cov nkauj muam nraug nus kws hais tias txog txoj kev txom nyem, kuv thov nej ib tug pab hlub ib tug thiab los. Thaum kws hais tias muaj txoj kev txom nyem txoj kev phom sij no, kuv xav thov sawv daws sib pab txhawb nqa, muab lub video no xa mus thoob teb chaws no. Tab sis yog vim li cas kuv tsis txaus siab, ntawm no kuv yog Meej Thoj. Kuv thov hais tawm los, kuv tau pab coob coob tus nkauj Hmoob txog txoj kev txom nyem, tab sis yog vim li cas thaum kuv nrhiav tau nej lawm, nej nrhiav tau nej niam nej txiv, es nej tsis kam yuav nej tus txiv lawm, nej cia khiav los lawm. Thaum ntawd nej tus txiv hais tias yog vim kuv, es nej thiaj li ploj lawm, nej thiaj tau khiav rov qab mus niam tais lawm. Nej tus txiv tsis txaus siab, cia li muab kuv cov duab coj los ua txim txhaum hais tias kuv ua lag ua luam txhaum cai. Tab sis xij peem qhov ntawd tsis tseem ceeb rau kuv. Tab sis kuv xav thov hais tias txawm nej nrhiav tau nej niam nej txiv los nej kav tsij ua lub neej luag ntxhi mog, tsis txhob xav hais tias rov qab khiav los lawm los. Vim rau qhov hais tias muaj coob leej ntau tus kuv tau pab tau los tsev lawm. Kuv tsuas yog pab nrhiav niam nrhiav txiv xwb, kuv tsis tau hais tias muab haub los tsev. Tab sis nej niam nej txiv tsis txaus siab, cia li muab nej hu rov qab los tsev, nej tej txiv cia li muab kuv tej duab ua dog dig. Tab sis qhov ntawd kuv muab tso tseg mus, kuv tsis xav li cas. Tab sis yog hais tias koj tau pom lub xwm txheej no, thov koj hu los rau xov tooj no thiab lub vib xyeem no los. Ntawm no yog koj viv koj ncaus lub xov tooj na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws ntawm nej, kuv vam tso siab hais tias peb cov Hmoob sawv daws yeej yog neeg zoo ib yam, muaj lub siab dawb paug, yog thov pab muab lub xwm txheej no xa mus thoob teb chaws. Yog hais tias nej leej twg tau xa lub xwm txheej no mus, thov kom leej twg ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab txoj kev dawb huv. Txawm hais tias mus ntau dag ntau zog los tau nyiaj txawm lub siab xav, cov qoob cov loo yuav tsum tau sau txawm nej lub siab ntshaw los. Hnub no kuv txaus siab los pab rau cov Hmoob Huab Yaj xeev nyob rau Kab Puam. Tiam sis peb tau ceeb toom los rau lub video no, peb txwv tsis pub coj los tso saum YouTube, YouTube a channel, coj los ua luam muag yuav nyiaj kom tib neeg pab saib thiab tib neeg pab dag kis yuav nyiaj. Yog hais tias thaum twg peb tau tshawb tawm saum a channel no, leej twg tau nyiag luam muag tau muab lub video no coj mus tso saum YouTube, peb yuav npau kauv rau lub YouTube, YouTube a channel, yuav muab tag nrho nej cov video nyob rau hauv nej YouTube yuav muab kaw pov tseg mus. Lub video no peb tsuas yuav ua xa mus rau cov neeg txom nyem thiab cov neeg tau kev pab thiab thov kev txom nyem ntawm peb xwb. Yog hais tias leej twg xav ua phooj ywg nrog kuv thiab xav tau kev pab, thov cuab kuv lub vib xyeem, ntawm no yog kuv lub kuj, sau npe Nrog Si Nab, Koob Meej Thoj, thov ua tsaug ntau.